sis asé, gusso musso faní angolai diyére ruti há diyére, ruti bana diyére. Híba 10 dholar foijjonto, 25 dholar foijjonto Swidenor mazé ar Italiyar mazé 130 tiya lota asé. Dubair mazé 300 dholar foijjonto asé, uggwá 3 sára kek. Cúndor beci uggwá 700 dholar foijjonto asé. Ziba tuáñrare 60 tiya der Rohingyare. To Rohingyare dibálla tiya foicá beci obab óiye en hoódde. Yián tuáñrattú buzá foribó hálot. Mani tuáñra duniyair mazé tuáñra boro ói giyó goi yián hoito saádde. Rohingya ókkol tuáñra boro ói giyó goi. 12 tiyattú, 10 tiyattú, 8 tiyattú, 6 tiyattú, ya 60 tiyat zaiba goi de. Beci obab asé. Toi duniyair maincé doinna ókkole ar no der. Kiyá? Maincóre sañsi feler. UN e ítarar ofis miliyon tiya, kuthi tiyar ofis keraiya ítarar. Tiya duwa uggwá faile ítarattú ofis keraiya de maincór beton di felaiyére basile ba, dase maincólla aiyé de, noile no aiyé. Étella tuáñra sorkarir uore nirbor gorí hodin táiba, tuáñra endilla, dase loddiya gorí ore hodin táiba, kucíc goró, nizore nize soli faribálla yá ekkán. Dusra, decót zaibálla, dec faibolla, rati ekzon lagai di dóra di felor, yiáno tuáñrar nuksan. Ar ekzon haçiyére mari felor, yiáno tuáñrar nuksan. Ar ekzonore Bormar fulicore lagai dor, Bangla fulicore lagai dor, iín tuáñrar nuksan. Entezar goró, iín bekkúnor fol aibó. Kakuri uiththé fanguri ore. Kakuri uiththé fanguri, iín bekkúnor kosur dase tuáñrar fiçe uore aibó. Añára hók no sini, behók no sini, hodún candal hoódde híba fiçaró no dhora, mairoró no dhora, hoódde mair fiçi uggwáreo no dhora, ar kiccúre no dhora, háite háite fiça, háite háite mair, háite háite gail fúnte fúnte candal ói giyé hoódde, candal ói giyé. Allah taala hefazot gorouk, dinor uzu kayem táko na. Allah ye bekkúnore basaibó. Din beci dhoóñr cis, yián ma kayem táko. Shifa Hospital. Shifa Hospital hoódde yiánor mazé karun mari diyé, jeneretor mari diyé, tel nai. Sairó dahottí giya giri diyé, kiyé? Israile giri diyé. Giri doronor fóti, Israil ókkole giri doronor fóti ki goijjé de, oin mari di, fuain fuain ókkol ekka ekka sarai feler. Ítara hoódde ki hospital yiánor bútore uitara asé, añárattú ítarare lagedde, mara foredde. Te ítarar sasaman asé, yián de asé, uitara hókumot goitto de, sorkar goitto de, hospital. Eçe ítara asé, ítarare añára kontrol goríbolla. Tóile Netanyahu, manúic fuaiyó duwa moijjé. Karun mari donor zoriya, jeneretor mari donor zoriya fuaiyó duwa moijjé, aró moredde yiánor hísab kitab beci. Te eçe bumu maijjé yiánor more. Netanyahu hoódde, iba raza asé Israilor, ibare hoódde, ibaye hoódde, añárar manúic háñtzon, 240 zon iín foon foijjonto zetodin no fai, añára etodin dase ham ibá zari rakí. Añára manúic zetodin no fai, 240 zon iín zetodin no fai, etodin añára zari rakí. Ki óit fare? Yián ki óit fare? Taró eçe bútore asé de, ítara honó ham maredde no, kúb marer. Broadcast goróinna, duniyair mazé prosar goróinna, ítarar manúic. Étella hotá ítarar gún bec uçédde. Ítarar manúic hotá ítarar gún bec uçédde. Ítarar gún buzíyo beci maincé. Enguri sistem banaiyé ítara. Hé? Hé ekkán. 7 Októbor edde 9 Októbor, Rohingyar loi beci dure no, 2 din dure de. Yián ekkini gori ero maindor mazé raikkó. 7 Októboror mazé ítara goijjé, 9 Októboror mazé Rohingya goijjé. Ítara ze halotot, Rohingya e halotot, eggúa loi eggúa beci bec kom no. Keiye ókkole ziyán ekkán giya mari félaiye.